Kua whai te kiriata rongonui o Te Rākau Tapu a Thor Ragnarok i ngā kupu hauraro Māori. Nā Mā Te Wā Media, he pakihi nā te tuahine o Taika Waititi aua kupu hauraro i rapa atu ki taua kiriata. I kōrero a Te Ōkiwa McLean ki a Tweedy Waititi e pā ana ki tana mahi whakamāori kiriata rongonui. He kiriata kua hau ōna rongo. Mohoa nei kua tāpaetia he kupu hauraro i te reo Māori. Kia rangona te ao i te reo Māori, ki ahau nei he mea nui kia tukuna tō tātou reo ki te ao. Nā Te Ohu o Matewā Mīria ngā whakamāoritanga, ko rātou hoki te hunga i whakamāori i te kiriata o Moana. Ko Waldo Hauia, ko Katarina Edmonds, Rob Ruha, koina tō mātou tīma i whakamāori i te kiriata nei o Moana. Ahakoa i noho mātou ki waenganui i Te Tai Rāwhiti, i Te Whānau-a-Apanui mō te kiriata o Moana, tēnei kiriata nā, ko te reo ōpaki e korekau he iwi e tāpiri atu ki tēnei, ā, ko Aotearoa whānui. Ka kitea ngā kupu hauraro i runga i ngā waka rererangi o Ara Raurangi Aotearoa, ā tōna wā ka puta mā runga rīpene. Ko te pātai nui, he aha i tahuri ai a Waititi ki te whakamāori i ēnei kiriata rongonui? Māua ko Taika, tō mātou whānau katoa. Ā, paku nei ō mātou reo, ā, i a mātou e tipu ana, nō reira, he mea nui kia whai i ēnei momo rauemi hei tohatoha ki te ao, hei tohatoha ki tō tātou nei iwi Māori, ā, otirā, ki wā tātou tamariki. Kāore a Ara Raurangi Aotearoa i whai wā te kōrero mā runga kāmera, engari hei tā rātou, he mea nui kia whakatairangatia e mātou te reo Māori, ka mutu he rawe ngā urupare a te minenga. Tuia ki tērā, kua tautapatia hoki a Tuiri ki te taonga toa tauā mō te reo i ngā tohu pāpāho WIFT mō ōna whakahekenga werawera i roto i āna mahi. Kāre te tino whai whakaaro mō aua mea, ngā, te, te, te whiwhi taonga, ki a nei he hōnore nui. Ka kōkiritia tonutia e Matewā Mīria ēnei momo mahi, ka mutu hei tā Waititi, Whakamaua ō koutou tātua inā he tau pōike, he tau ariki te haere ake nei. Te Okiwa McLean, Te Karere.